Morena ke go ba metse ke le monogatsheng a go nthute ke reetse ke tshegetse mo moeng tseo di ntaolelang ke nne yo go kgatlang. Jesu a ke go latele mo tseleng nthusa ke go ineele wena yo nthatileng tsala e ikangwang ke isa mo o go ratang. Thiba ke sa apogele mebileng e shukameng thaelong o nkelamele nthatahatsa mo bokoeng ntshwara mo ke relelang o nkemise mo ke wang. Alhatse ha ba ntlotla ke nne yo ingotlang o nkgomotse ha ba ntšhotla mme mo ba ka mpogisang ntira yo tlhomameng yo sa tsietsegeng. Jesu a ke go godise wena yo nkgolotseng mo dibeng o ntlhalehise ke nne yo go itseng ke go ngaparelega ke tle ke nne nao ka kwa. A re leboge tsala fa re kopana mo sontageng wa ntlha wa ngwaga ke go amogele ka mahoko a reng masego a ngwaga o mošwa go atele o nne le pholo o nne le itekanelo o nne le botshelo. Mme re tsena re bua ka gore go fitlha ga jaana lefatshe le itemogetse matlhotlhapelo a tlholego le mogare o fetogileng le roborobo le le ganyautseng botshelo jwa motho. La tsaya ngwana le mmagwe, la tsaya moruti le morutegi, mohumi le mohumanegi, la tsaya mokgwenyana le mmatsa le ngwetsi le mogogadi, la seka la tlogela kwa morago monna le mosadi la sia bana le dikhutsana. La tlogela kereke ya Modimo e sena barapedi, badumedi ba tsielega, dikgwebo tsa tswalwa le go phutlhama. Se se diregileng mo ngwageng o fetileng ke se se gakileng le baporofete ba ba nang le neo ya go bonela ditiragalo kwa pele, go akaretsa le bone baitsanape ba ba dirang maranyane, go lepa seemo sa loapi le go lepa seemo sengwe le sengwe ka go bonela kwa pele ba reteletswe. A botlhe ba reteletswe ke go bonela pele bolwetse jo, a mme re ka ba reetsa mo isagong a gona le sengwe se ba kareng ba re tsibosa ka sone ka ba se bonetse pele. Ga ke re ba tlhoboge, boammaaruri ke gore jaaka re kgonne go kgabola se se diragaletseng lefatshe mo ngwageng o fetileng, tsatsi lengwe re tla kgona go tseela bana ba rona kgang ka segajaja seo se jeleng lefatshe. A ba gopola o kgaola ngwaga wa 2019 re fa manaka tshupana kwa kopana bosigo gare o bo thuntsha ditlabore le bana. Gongwe o tsene mo sekutlwaneng sa gago tlhabe ka lengole fa fatshe, leboge mmupi mongwe wa botshelo le go mokopa ditshegofatso tsa ngwaga wa 2020 o wetseng. Jaaka bontsi bo dira fa ngwaga o roga, le wena o dire di-resolutions tsa ngwaga o mošwa gore pele ga 2020 o batla o bo o fitlheletse eng. Ne re itumeletse ngwaga o mošwa ka tsholofelo yotlhe. Tse dingwe tse re neng re di rulaganyetsa ngwaga o, bontsi jwa tsona ga re a di fitlhelela, e rile re santse re batla go bona gore re le bakae ka ona. Ra tsenwa ke letshogo, ra
reka di-toilet paper go gaisa nako tsotlhe tse re kileng ra e reka. Ra reka dijo ka letshogo la gore di tla fela, ra kgaogana le balosika le ditsala. Lockdown ya nna lefoko le le mo dipounameng tsa mongwe le mongwe. Social distancing ya nna mokgwa wa botshelo. Go tlhapa diatla ya nna e kare ke selo se sešwa mo botshelong jwa rona. Tumediso ya fetoga go tswa seatleng go ya sejabaneng. Mogare wa re kgaoganya le baratiwa ba rona. Ra gopola galowe ka dimela tsa kalafi, ra goduma lengana go gaisa teye le fa go le jalo. Leru la leso la re aparela. Dipalo tsa tshwaetsego tsa nna tsa ya godimo. Ra hupelwa ra latlhegelwa ke tatso le go dupa. Letsapa la nna e kare la le kgoba moethimolo le go tshologa lemina wa re katoganya le batho. Ne re ethimola ga go sa tlhole go na le yo reng bless you. Dipalo tsa nna tsa ya godimo. Balwetse ba tlhoka ba ba tlholang. Baswi ba batla go ipoloka. Monna iphitlhela a fitlha mmagwe e le ene fela le moruti ba tsenetseng tirelo ya phitlho. Go itse Modimo seleka le ena batlwa mo baswing e le motshiti. Dipalo tsa nna tsa ya godimo. Mabitla a epelwa pele. Phitlho ya simolla go bogelwa ka di-video call, go bogelwa ka bo Zoom, go buiwa ka bo live streaming. Mokgwa wa go tsena dikopano le ona wa fetoga. Ra nna mo gae gatwe isolation, ga buiwa ka quarantine. Ra simolla ra reka dilo online. Botshelo ba fetoga ka ponyo ya leitlho. Paka ya bobedi ya ngwaga isi tsamaele kgakala ra bua re re ngwaga o sa nthateng kgabaganya. Go dilo di le dintsi tsala tse di ka gaisanelang sekgele sa ngwaga o welang o wa 2020. Go nna ngwaga o bosula le botlhoko. Le fa mo gongwe go le go se maswe jalo fela one ga se ngwaga o re ratileng. Rona ba re tshidileng mo ngwageng o fa re gadima kwa morago re bona ngwaga wa lefela o sa re ungwelang sepe ntle le gore o re tlogele ka pelo tse di rweleng botlhoko, kakanyo tse di amegileng le maikutlo a kgonelegileng. Toro tse re neng ra di lora le maano a re neng re alogela 2020 a na a phirima. Tota le dijo tsa ditoro di ne tsa re tlatsa mpa. Kwa ntle fela ga dintsho tse di diregileng tsala go diregileng monongwaga. Leroborobo le re buseditse morago. La emisa maano, manane, mananeo, maitlhomo le maikaelelo a rona ka ngwaga o. Ke buile ka re tsenetse meletlo, diphitlo le dikopano ka maranyane. E mengwe ga ya direga ka gotlhe-gotlhe. Kana go sa tsenele tirelo jaaka re ne re tlwaetse. Mme re dirisa maranyane ka re sa tlwaela. Go tshwana le fa re ne re se karolo ya tirelo eo kgotsa ya moletlo le kopano eo. Phitlho ka Zoom, birthday party ka Zoom, baby shower ka Zoom, tirelo modimo ka Zoom. Tsala go ne go tshwana le fa re ne re sa ya. Le fa bangwe ba ne ba itumela ba lebogela tseo re di dirang ka mekgwa eo. Le mo go nnileng le maungo teng morago ga go tsenela dikopano tseo kgotsa ditirelo tseo. Fela pelo ya rona, pelo tsa rona ga di a tswa ebile ga di a utlwa monate. Re foswa ke tshono ya go felegetsa, go bona le go utlwa ba ba gaufi thata le pelo tsa rona. Ga
re kgone go tlhola sengwe se re neng re ka se gopola mo isagong kgotsa ra gopolana ka sona. Gompieno 2020 ke history. Re a mo lebala ka e le ngwaga o re mmoneng mme re sa mo tshela. Sebe sa phiri ke gore re simolola 2021 ka matlhotlhapelo a 2020. Lekhubu la bobedi la leroborobo le simolola le lone le ganyaola naga, mme go lebega le ganyaula go gaisa ngwaga ka ntlha ya paka ya meletlo e re neng ra tsena mo go yone le go tlhofofadiwa ga melawana ya kiletso. Go bonala maAforika Borwa a na itebala ba ya le modumo wa gore mogare ga o utlwane le mogote, ka nne re tsene mo pakeng ya dikgakologo le paka ya selemo. Ra tlhepisa, ra nna tlase ga tlhare sa moriti wa tebano, lekhubu la kobuga, ra tsenela diphitlho ka di-after tears, ra tsenela meletlo e re neng re ntse re tlhologeletswe, ra lebala melawana e bonolo, katoganang, tlhapang diatla, rwalang seitshiro. Tshwetso e tserweng ke puso malobanyana jaana e itsisiwe ke Tautona Ramaphosa. E mo utlwisitse botlhoko thata, ga ke a mmona ke mo utlwile. Bontsi jwa ba ba mmoneng ba tshwaetse ka maikutlo a ba neng ba mmona a le mo go ona, ha a na itsise setšhaba ka se mogare ono o se dirang mo bathong, mme se segolo e le maitshwaro a batho ba ba sa utlweleng ebile ba sa retse. Na le tumela gore re tlile go tshela le mogare ono sebaka, mme re a go pateletsa ga go tlwaela go tshela le ona. Le fa moento ka nna teng gone re tla tshela le one, fela jaaka re tshela le lehuba, fela jaaka re tshela le HIV/AIDS, fela jaaka re tshela le kankere le malwetse a mantsi a sa alafegeng, mme a laolega ka melemo le ditlhare tse re dinwang. Ke na le dingwaga di le 20 ke na le di-sinus, bana ke le bone ba na le tsone. Na le nkgonne yo nang le bolwetse jwa sukiri dingwaga di feta tse ke di kaileng. Na le tsala e tshelang ka mogare wa HIV dingwaga di feta 15. Ke malome yo nang le lehuba lobaka lo leele. Ke na le kgaitsedi o nang le arthritis, ba kankere ga ke batle go bua. Se segolo tsala se se dirwang ke batho, gore le gompieno ba bo ba santse ba tshela batho ba ke go sala ditaelo tsa ngaka morago le go ikanya thapela. Re ka inyalanya le se re laelwang ka sone, re tla tshela. Ke a itse gore ga go bonolo, fela botshelo jwa motho bo tla pele. Nte re utlwa gore lefoko la Modimo le a reng fa re tsena mo ngwageng o mošwa. Keresemose e fetile, re lebanwe ke ngwaga o mošwa. Re a go patelesega go tlwaela seemo se sešwa sa botshelo ka go sekitla go nna bonolo go boela setlwaeding. Mogare wa corona o tlhakatlhakantse botshelo le go bo fetola, mme re tla tshwanna ke go fetola dilo di le dintsi tsa botshelo jo re bo tlwaetseng le mokgwa o re tlwaetseng go tshela ka ona. Re tla tima dipone le go tlhatlhamolola mekgabiso e re neng re e dirile ya Keresemose, ditlhare tseo re neng re di tlhomile. Bontsi re simolole go swetsa gore ke eng se re se batlang le se re batlang go se dira mo ngwageng ono o mošwa. Re tswa mo ngwageng o neng o le bokete mo lefatsheng ka bophara, mme re tsena mo ngwageng o mošwa ka tsholofelo ya gore e tla nna ngwaga o botoka. Ke na le tumelo eo le tshepo eo gore e tla nna ngwaga o botoka. Potso e ka nna gore fa re nnile le ngwaga o bosula jaaka o re tswang mo go one, ke eng se re ka se dirang gore o mošwa o nne botoka? Ga
ga se rotlhe ba re nnileng le ngwaga o bosula, mme tse di diragetseng ngwagola di re amile rotlhe ka mokgwa mongwe. Re dira jang gore ngwaga o e nne ngwaga o botoka le gore ke eng se re tshwannang ke go se fetola? Boammaruri ke gore re ka se tswelele go dira tse re neng re ntse re di dira ka tsela e re neng re di dira ka yone, mme ra solofela maduo a a farologaneng. Go dilo di le dintsi tse di re tshwereng, tse re tlhokang go tswa mo go tsone. Go dilo di le dintsi tse di sa tsamayeng sentle mo botshelong jwa gago ka ntlha ya go tsamaela kgakala le Modimo, mmopi le motlhodi wa gago. Bontsi bo itse se Modimo o batlang ba se dira, fela ba itlhophela go sa reetse se o se batlang. O ikutlwa jang ga o dira seno? Go fitlha o itshepa ebile o tshepa Modimo, wa go tswelela fela jalo o tshela botshelo jwa seemo se se kwa tlase jo Modimo o sa go tlhophelang jone. Bangwe ba go leba fela ba re o tlhoka go kata ka morago, fela wena wa itse ebile o itse sentle gore o tlhoka eng go fetola dilo dingwe mo botshelong jwa gago. Keresete o rile, nna ke tsile gore di bane le botshelo di be di nne le letlotlo. Ga re ke tsile gore o nne le sengwe le sengwe se o se batlang. Ga re wena o kgethegile, ka hoo ke wena fela o tshwannang ke botshelo le letlotlo le a buang ka lone. Tsotlhe tse di mo go ene, mme kwa ntle ga ene mo go wena go nna le mongwe le mongwe yo dumelang mo go ene di ka se dire. O re solofeditse botshelo, gore botshelo bo nna botokwa ga re ikoba mme re tshelela mo thatong ya Modimo go ya ka fa re laoletseng ka gone. Tsala, go dilo di le dintsi tse nka di dirang, mme go selo se le sengwe fela se e ka reng ke se dira ka nna mo boitumelong jo bogolo, ke go tshela mo letlotlong la Morena le go dira thato ya gagwe ka boikobo. Ke buile mo malobeng ka boikobo le boingotlo bo Keresete Jesu a na bo tlisa e le sesupo sa go tsalelwa ga gagwe mo setaleng sa dipetsi, ka sesupo sa baengele kgotsa moengele go ya ko badiseng a bua le bone, a supa e le sesupo sa gore Keresete yo o tlang yo ga a tle le bahumi fela, ga a tle le bahumi fela. O ka solofela eng mo ngwageng o mošwa? O ka solofela eng mo ngwageng o mošwa? Re buile re le bantsi re ngwaga o sa nthateng kgabaganya. Solofela gore o ka dira ditshwetso tse dingwe tse tsa tsona di ka sekeng tsa nna bonolo, dilo dingwe tse o tla tshwannang go kgaogana le tsone, le gone ga go ne go nna bonolo go kgaogana natso. O ka solofela go ka latlhegelwa, wa boela morago, wa thulana le batho ba ba kileng ba go utlwisa botlhoko. Dilo tse ga di tilege ebile o ka se di katoge ka gore re tshela mo lefatsheng le le tletseng boleng. Tsotlhe tse o ka di dira ka boithaopo kgotsa wa di dira o ngodiega, o goga dinao. Kwa bofelong tsala, tlhopho ke ya gago. Fa o ithaopa go tla nna bonolo. Se segolo ke fa o di dira o beile Modimo kwa pele ebile o mo ikantse thata. Tshepagala mo go ene mme o nne le kgotlhelelo ya gore o ka se boele gape ko tse o neng o di dira, kgotsa o ka se letlope mo go go busetseng kwa teng. Paulose wa re bolelela a re, lebala tse di kwa morago o gagamalele tse di kwa pele, lebala tse di kwa morago o gagamalele tse di kwa pele. Tsotlhe tse di neng di go tshwenya, di go diegisa, di go bogisa, di go busetsa morago,
di go utlwisa botlhoko, di sa go robatse, di lebale. O gagamalle tse di kwa pele. Ke wena o simololang lebelo ka matlhagatlhaga le tumelo ya gore o tla le fenya. Fela jaaka mo dingwageng tse di fetileng, ga go ne go nna bonolo. Go tla nna dikgatampi, o tla lapa, o batle gore mongwe le mongwe a akanye fa o lapisiwa ke lebelo, kante wena o latlhetse seditse. Mme fa Modimo a le motlhakoreng la gago, dikgatampi tseo o di tampa fela. Gagamalla tse di kwa pele. Ga o nwele mo modibeng ka ntlha ya fa o wetse mo teng ga jone. O nwela mo modibeng ka ntlha ya go sa itse go thuba. Ga o wele fa fatshe ka ntlha ya gore ba go kakaladitse. O kakaletse ka ntlha ya fa o sa batle go ema. Isaiah 43 temane ya 18 ya re, se gakologelweng ditiragalo tsa bogologolo, se tlhokomeleng tse di neng di diragala kgale. Tsala, Modimo o kgatlwa thata ke bokamoso jwa gago go gaisa tse di fetileng. Go swetsa go dira sengwe le sengwe go farologane thata. Ka nngwe le nngwe ya dilo tse o di dirang e na le dipoelo tse di farologaneng. Bontsi jwa rona re batla phetogo, mme fa Modimo a re baya mo maemong ao a phetogo, re ngangisana le ene, re mmotsolotsa dipotso. Fa o batla go fetola botshelo jwa gago, o tla tshwanela ke go fetola dilo tse o di itseng, ebile o itse di go busetsa morago gore o tlo kgone go fitlhelela maikaelelo a gago. Fa o sena maikaelelo, ga o ne o fitlhelela sepe. Mo gongwe ya dikgaolo tse di fetileng ke le ka bua kare plane ya gago ke le mo ngwageng o fa o simolola ke tsaya gore kgaolo eo e santse le maleba gore fa re tsena mo ngwageng wa 2021 plane ya gago ke fa o sena plane lebala. Tshela ka maikaelelo. Modimo o na le leano, Modimo o na le plane ka botshelo jwa gago. Motho ga a tlhoga o tlhodile. Ka jalo fa o batla go bona dilo di direga, ga di ne di direga fela, di tshwanna go direga ka maikaelelo. Ba re maleka ke makgolo. Seo se sa lekweng ga se seo se ka kgonwang. O tlhoka go ikanyega ka seemo sa gago sa botshelo. Bangwe ba ka akanya fa o tshwere o tshela sentle bontle fela ko wena o itseng boammaruri. Bangwe ba tlhoka go itsheka-tsheka le gore a mme seemo se ba leng mo go sona ba rata go nnela ruri mo go sona, go nna fela o sa dire sepe, o fetoga moipolai yo o sa llelweng. Ditshwetso di le dintsi ka maikaelelo a rona a ngwaga fa o simolola di lebalwa le go robiwa mo bogareng jwa kgwedi ya ntlha ya ngwaga. Lebella seo se kgonang, o amogele makoa a gago. Lebella seo se kgonang, o amogele makoa a gago. Dirisa botlhale jwa gago, o golagane le batho ba ba tla go thusang go fitlhelela kwa o tlhokang go ya teng. Se nyatse le go nyefola ba bangwe. Itebe go ya ka fa lefokong la morena le ka fa thatong ya o. Fa o dirile jalo tsala, kwa bofelong o tla tsaya tshwetso le kgato ka se o tla bong o se bona. Boammaruri jaaka ke kaile kwa tshimologong, 2020 e ne e le bokete, le mo go nna go ne go le dikgwetlho mo dikgwebong mmogo le mo botshelong ka kakaretso. Jaanong fa o batla go bona Modimo a dira ka tsela e ntšhwa, le wena o tshwanetse o ikaelele go dira dilo tse dišwa. Fa ke ya go garela tsala, re tsene mo ngwageng o mošwa. Potso ke gore o tsena ka maitsholo a ntseng jang? Potso ke yona eo plane ya gago ke eng? A o tsena mo go ona ka tsholofelo
a o dumela gore ka thuso ya Modimo le maitlhomo a mantle gore ga gone go ya fela kwa botokeng mme go tla tswa maungo a o a semeletseng. Re tsena ka tsholofelo e kwa tlase mo ngwageng mo, mme bontsi bo ka tsena bo sena plan. Re tsena mo go yone re gobetse, re tsena mo go yone re imetswe. Bangwe ba tsena mo ngwageng mo ka rumo le le ba tlhabileng, bangwe ba tsena ka lerumo le le ba itlhabileng ka lone. Fa tse dingwe tsa dilo tse re tsenang ka tsone go ne go sa kgonege gore re ka di tila. Re tsena ka morwalo, re tsena ka dikgetsi mo 2021. Tsala, fetola tse o kgonang go di fetola, mme o letle Modimo go fetola tse di seng mo taolong ya gago. Ke e boeletse o wele sentle. Fetola tse o kgonang go di fetola, mme o letle Modimo go fetola tse di seng mo taolong ya gago. O rapele ka tidimalo re Morena nthute go amogela tse ke sa kgoneng go di fetola. O nthotloetse, o mphe le thata ya go fetola se nka se kgonang. O mphe botlhale ba go tlhaloganya pharologanyo. Morena o nthute go amogela tse ke sa kgoneng go di fetola. O nthotloetse, o mphe le thata ya go fetola se nka kgonang. Morena o nthute go amogela tse ke sa kgoneng go di fetola. O nthotloetse, o mphe le thata ya go fetola se nka se kgonang. O mphe botlhale ba go tlhaloganya pharologanyo. Kwa bofelong mo letle Modimo go fetola tse wena o senang taolo ya tsona. Motshepe o mo ikanye gore a go neele thata mo go tseo ka se kgoneng go di tila. Se akanye gore Modimo o batla o tshwenyege ka dilo tsotlhe. O tladitse tlhaloganyo ya gago ka dikakanyo tse di sa go iseng gope. O samagane le dilo tse di kgakala, o lebetse Modimo. Tse dingwe tsa dilo di siame, di molemo, mme di go tsamaisetsa kgakala le Modimo. Nnete ke gore tsatsi lengwe re tla thanya mo borokong. Seemo se boetse setlwaeding kgotsa ra thanya re patelesega go inyalanya le diphetogo tse lefatshe le tlang ka tsone, mme ra simolola go tshela gape. Lebogela theetso ya gago mo thulaganyong e ya setlhoeng sa tumelo. Re tla go itsese diphetogo tse di tla tsamayang di ntse di direga mo dikgatisong tse di latelang. Mme le kgaolo ya rona ya ntlha ya monongwaga, mme re lebogela fa ntse re adima tsebe, leboga fa ntse o e nathela ba bangwe, o bolelela ba bangwe ka yone. Lebogela fa o ntse o e rata, mme se re se lebogela ke kemonokeng ya gago. Nna le ngwaga o mošwa o itumedisang, o rapele gore e nne ngwaga o montle. Re nelwe ke pula, re robalwe ke tlhokwa. Ke go itse Modimo wa ga Seleka mo setlhoeng sa tumelo.